Awe nos ta atrobe serka All To Car pasobra nos ta pará meimei di e Arubianitonan. Esaki ta e outo nobo p'e pueblo, e outo mas barata na Aruba, anto eléktriko. Sí, outonan eléktriko ku bo ta haya aki na All To Car. I abo por yega akinan, bo a habri aña, bo ta na pia, awèl pon sèn chikitu shon pa luna. Bo ta ser un deal aki na Alto Car ku un banko di bo preferensia i bo tambe ta riba kaya ku un dje outonan aki ku no ta kore ariba gasolin. Skucha mi bon, nan no ta kore riba gasolin. Anto un preis spesial ku su charger inkluí. Pasobra e outonan aki bo mester tin un charger p'e. E charger ta inkluí, bo ta sera bo deal, anto. Banco ta aprob'é i bo bai ku bo outo. Nummer plat ta paga 90 florin pa luna. Bo no mester service e outo pasobra en tin motor di zeta, en tin spark plug, en tin nada. Ta koriente ta pusha e outo aki, anto por ta un be pa aña bo ta bin pa nan kontrolá òf dos be pa aña pa bo kontrolá e brake pads nan. Tal un djis un kontrol chikito ku nan ta hasi aki mes na Alto Car. Bon, awor mi ta kombersá ku señor Bobby Chamali, pasobra e ta persona, e ta sales manager aki na Alto Car. I e ta bai konta nos un ratu ariba e outonan aki, kon bo por yega i haña un bon deal, pasobra e outonan aki nan interior ta kompletamente moderno. Señor Chamali, un felis mainta, konta Aruba. Bon dia Speed, nos tin suerte ku nos a haña e outonan aki pasobra ku hopi biaha hendenan ta pensa Ku outo di koriente ta pa hende ku hopi plaka so. Esaki ta pa nos bende ku hendenan ku tin ménos rekurso i nan por haya un lening ku no ta bai kosta nan tur nan plaka pa luna. Ademas di esei e outo eléktriko tin un bentaha manera Speed ta bisa ku bo no mester gasolin, bo no mester service, bo no mester piesa di koriente ta. Bo ta yega plug in na bo kas. Bo ta gasta 80 florin pa luna i bo ta kore henter luna. Un outo di gasolin kon chikitu ku e por ta, e ta gasta bo 300, 400 florin pa luna. E outo ki su nummerplaat ta 90 florin. Un outo di gasolin ta 300 i piku. Asina ta, den tur aspekto bo ta bo ta spar plaka kumprando e outo aki serka nos. Awor bo por yega serka bosnan, bo sa ser un deal, kuantu mas o menos bo paga pa luna? Pa kalkulá? 26.990 i e ta inkluí e charger. Ke men, bo ta sali fe djaki ku nos ta bai instalá e charger pa bo na bo kas. Basta bo tin e, nos por us'é ku 110 òf 220. Nos ta rekomendá 220 pasobra e ta charge mas lihé. Ariba 110 tambe e por charge. Bo ta djis yega plug e den bo plug na kas di 110, bo por charge e outo. Pero nos ta rekomendá 220. Nos ta e kompania ku ta pionero den outo eléktriko. Nos ta e trendsetter na Aruba. Asina ta, nos tin e variedat mas grandi den mobilidat eléktriko, tantu den outo komo riba scooter, biskleta, tur kos nos tin kinan. Pero ami ta esun ku ta enkargá ku e parti di outo. Asina ta, anytime boso por bini, nos te asta ta hasi test drive, si bo ke purba kon kon e outo ta kore, promé ku bo tuma bo desishon. I nos mes ta bisa bo ku bo por bai kua banko ku bo ke, bo banko di preferensia. Anto e ora nan ta papia ku bo di finansiamentu, e ta sali bo hopi barata, e ta hopi ménos ku si bo bai kumpra un outo di gasolin ku ta gasta bo sinku, seishent florin pa luna. Ya. Awor, abosnan ta agensia ofisial. Ta kos ku ta manera fly by night, no, ban hisa pone, ban bende, anto mañan bin ku otro marka. Bosonan ta representá e markanan aki i esnan ku kier bin, por bin. I bosonan ta representá Aruba so. No, Aruba, Kòrsou, Boneiru. Venezuela, nos tin algun otro isla mas den Caribe, pa Caribe, si. Nos tin otro autonan mas tambe den Caribe. I den cuenta di pieza cu garashi, bo mes por wak nos garashi kinan, nos ta service e autonan cu nos ta bende, nos ta duna garantia. Ke si bo cumpra e auto fly by night, bo no tin garantia. Si algo pasa e auto, no tin tecnico specialisa den e autonan. Ke akinan bo ta bay sigur sigur. Ke men bo ta, si algo pasa, bo tin un caminda pa yega, pasobra e compania ta registra aki. Aki na Aruba, si. Asina ta, no tin niun problema ku esei. Nos ta garantis'é, nos ta back up nos markanan. Ya. I ki tur e outo aki ta ofresé? Ban kanda un rato, Bobby, pa nos mustra e pueblo kon moderno e outo aki ta. Por esaki esaki ta un di e bounan ku a yega Aruba. Bo ta mira ku e por karga sinku pasahero, kuater pasahero, i depende kon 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 yen bo ta, bo por karga asta sinku pasahero. Pero manera Bobby ta mustra bo aki, Wak kon e screen di auto aki ta moderno, Bobby. Tin hende ta bisa ku nan por kumpra e auto ki mas barato, pero nan por kumpra un kos hopi mas barato pero no tin nada nada den e auto. E auto ki ta full fully equipped. Ke men e tin un touchscreen ku tin hopi outo grandi ku no tin ele. Wanneer bo ta wak aki bo tin radio. E tin tur kos riba dje. Tur kos. Tur kos. Bo pelikula. Bo por wak pelikula, bo por konektá bo telefon, bo tin bluetooth, bo tin radio, bo tin. Kore i muchanan ta wak nan pelikula trankil. Trankil, trankil. Niun problema. Power window automatic. Power window automatic, power steering, e auto aki ta automatic. Increibel e auto aki ta. P'e prijs aki niun auto na Aruba bo por compara cune. Y bo financia den cuanto tempo asina bo paga poco poco? Bon, banconan ta financia cinco aña. Sin down payment, sin nada. Depende si bo ta califica. Kico mas o menos bo por sali ora? Treshen, cuatroshen florin pa luna. Si bo bay cinco aña. Cinco aña. Hopi bon. So nan esaki ta e auto ya cu nan ta. Mustra bo, ofresé bo un modelo nobo pa Aruba. Agencia oficial, ke men mañan bo bisa, bo sa mi tin un mankament ku e auto, bo tin un kaminda pa bai, pasobra bo awendia bo shop online, bo sa unda pa yega, bo a keda pegá ku bo auto dañá. Awel aki no, aki bo ta yega kinan na All to Car i bo ta haya e atenshon nesesario pasobra bo ta haya Señor Bobby Chamali, bo ta haya señor Wever, Kenneth Wever tambe, tur hende aki nan, bo ta e salesman, salesgirl, bendedornan tei, bo mes sa kla, hende homber, hende muher, tur ta aki nan pa bende bo e auto bou ku ta na alkanse di bo kartera. Esei ta loke Alto Car a hasi. Nan ta e trendsetter, nan ta e pionero den Mobilidat eléktriko, pasobra no ta solamente outo, nan tin mas kos eléktriko ku nan ta bende pa bo move riba kaya, i esaki ta un di nan, i un dje outonan ku nan a trese pasobra nan ta kere ku abo meresé di tin un vehíkulo tambe na un preis ku bo por paga, anto eléktriko. Tempu ayá ora bo tene di outo eléktriko bo ta pensa si preis ta impagabel. Awèl aki nan abo na kas ku tin un salario aseptabel tambe por kore di un outo ku bo no mester pasa na pòmp di gasolin, Yena gasolin den dje. Move riba auto di coriente, e ta spar bo, bo no mester wak kilometer stand pa wak a cada 5000 mi tin cu bay service, nada dje coni mas mester mas ora cu bo ta core cu un auto di coriente. Bo ta plug anochi bo ta sosega, segun bo abo ta charge bo curpa den bo soño, e auto tambe ta charge pafo y mainta bo a subi bo auto y bo a bay. Asina ta. Tin yen taxi riba caya caba cu tambe ta autonan electrico, esaki ta un auto mas. Pa famia, auto ku hendenan ku ta bisa ku ta kere ku den nan bida nan no por yega un auto, awel aki nan bo tin un bou pa bo hiba bo yunan skol, pa bo hasi bo kompras, pa bo move, e ta kohe kuater pasahero i asta sinku depende si ta tres mucha, patras nan ta sinta trankil i bo ta move riba kaya. I manera mi a bisa kaba, nobenta florin pa nummer plat. Bon ta paga gasolin, bon ta paga zeta, pako un of dos bes pa aña bo ta bin kinan, nan ta djis fine tune, wak si e line ta bon, kiko ta bon, dal un kos chikito, un service chikito y bo a sigui bo caminda. Ki ora bo sta habri pa boso invita e Nos ta pueblo? habri di ocho ora y mainta pa seis ora y media tardi. Asina ta, nan por bin anytime, nos ta na boso ordo. Nos ta invita pueblo di Aruba, si nan ta interesa pa wak e auto y te hasta haci un test drive, nos ta kinan pa sirbi nan. Completo, auto, airco, automatic, power window, full tur cos completo den dashboard, bo por wak bo pelicula, bo por wak bo muziek, bo mes sa un cos completo, un auto moderno pa abo tambe tin bo cu move ariba caya. Mi ta hunto cu Theodor de Jong, ami ta spita na radio pa 24 ora punto com aki for di Alto Car cu ta warda ariba bo.